Sarani Katólika husi Parókia Maria Auxiliadora Comoro, no mós husi parókia sira seluk iha Dioseze Dili, rihun resin hala'o Via Sacra orasaun sai ba foho Golgota Comoro iha sesta dadeer. Sesta-feira, loron 19 fulan Abríl ne'e, nu'udar loron últimu iha tempu Kuarezma antes selebra Páskua Kristu nia moris hi'as. Iha loron ne'e, sarani Katóliku husi Parókia Maria Auxiliadora Comoro, no mós husi parókia sira seluk iha Dioseze Dili, rihun resin, konsentra hamutuk iha Gruta Nossa Senhora de Graça, hodi hala'o Via Sacra orasaun sai ba foho Golgota. Via Sacra hala'o iha tuku 8 dadeer, maibé sarani sira halibur hamutuk ona iha santuáriu ne'e oras ida antes molok Via Sacra. Ho reza no hananu sarani sira hala'o Via Sacra orasaun hanesan tinan-tinan. Sira hala'o tuir fiar Igreja Katólika nian, hodi hanoin hikas Jesus nia terus no mate iha krús. Via Sacra ne'e gia husi Padre Pároku Parókia Maria Auxiliadora, Padre Elias Maia de Deus, SDB. Padre Elias haklaken katak, husi Via Sacra la'ós de'it hanoin ba Jesus nia terus no mate, maibé fó hanoin ba sarani sira atu komprende hanoin no banati tuir razaun fundamentál husi Jesus Kristu nia terus no mate. Hodi partisipa Via Sacra ida-ne'e, ita la'ós ita hanoin kona-ba ita-nia Na'i Jesus Kristu nia terus, ita-nia Na'i Jesus Kristu nia mate. Maibé, liuliu ita hanoin kona-ba razaun fundamentál tanbasá mak Jesus mate, tanbasá mak nia terus. Liuliu ita akompaña nia terus, ita akompaña nia mate, maibé ita hateke ba Maromak nia domin ne'ebé rohan-laek ba ita ema, liuliu ba ita ema maksalak sira. Maske loron manas no rai-rahun suar maka'as, maibé sarani sira la sente ta'uk no kolen, hodi kontinua reza no hananu hamutuk to'o iha Golgota tutun. Ne'e hanesan ita akompaña Maromak, Maromak ohin nia oan mate, Maromak nia oan mate ohin. Ita akompaña, lori ba Kalváriu. Ita lori ba rai ne'ebé Jesus hodi prega iha krús. Oração, esta Via Sacra representa Cristo e é muito interessante para todos os católicos. O sentimento da Via Sacra para mim é a morte de Cristo. Foi na Sexta-feira Santa e depois ressuscitou no domingo, o terceiro dia. Portanto, é uma referência muito importante para todos os católicos. Tempu ne'ebé hanesan tuir ita sarani Katólika atu halo reflesaun ba ita-nia hahalok durante ita iha ne'e mai, durante lala'ok ida Via Sacra atu halo hanoin hikas fali Jesus nia terus ne'ebé mak iha tempu pasadu ba nia sente. Halo tuir Kristu nia ain-fatin. La'ós dehan katak sai hanesan Kristu, maibé nu'udar sarani tenke luta hasoru ita-nia hahalok hirak ne'ebé durante ita halo iha mundu ida-ne'e. Tanba dala barak ita sempre hatudu liman ba ema seluk, dala barak ita sempre foti an no hatodan Kristu nia krús. Maibé liuhusi Via Sacra ida-ne'e atu nune'e ita bele muda ita-nia an, bele reflete katak ita-nia vida moris loroloron ne'e hanesan Via Sacra ida. Ita tenke haka'as an hodi bele hasoru ita-nia foti an, ita-nia arrogánsia, hodi bele hadomi ema seluk hanesan Kristu hadomi mundu. Via Sacra orasaun ne'e iha foho Golgota Parókia Maria Auxiliadora Comoro ne'e hala'o kada tinan no hetan partisipasaun husi sarani sira iha Dili. Tito Livio, GMN.